Ndini mphakula ubusitya. Simanga somuntu ofunze ekhwele emthini kodwa utyubusi ngoku. Thina sifuna imiqondiso. Ungayiqhilika nje. Ngithi molo khwesa. Owe ngaphandle komqondiso uthi umthwalo wethu uliduma foni nenqwela uphinde uye man. Awumya? Uthula umthwalo uphinde uhambe. Ukwayimani uyayingqina bihlobo ethelekisa ngalo bhulu ngabe upambene. Ubhulu baphambene bathwele izandla enhloko. Oh aneyo fundi mesigqibeleni laba ngasendla kaloku ngondiswa ngasendla ndibina nibuyela kwela khaya babenditshilo ndandizawubuyela kodwa bona zikhona ingxaki endinazo ngapha ngasente ezinibangela bake ndizizilise sendivuke ekuseni njengengxaki. Awuboneni endleleni ekhaya fondini kwasekuseni njalo manje yakuthi ayikwenye indlela bendithe ndizawuya ndisothwe zizinje izolo yo yabona into kuthiwa inja xa ungena iphume ebuhambile ubusuku ndileqa nezinja kodwa ayinamsebenzi. Wena uqenqeleka nemimango xa ndingene erhini qoma kwiinto ezimbalwa endifuna uzichola pamondo uvika uvalwe indawo yonke. Uvalwe idolophu yonke erhini mani yonke indawo ivaliwe nje andiyazi uba ndizazifumana phi into bendicanga ndizazifumana izawuba yingxaki ke ngoku kodwa ke akho nto mani ngoduka. Ikhona wena imifuziselo yezinto ezawucacisela uba umango ngowuphina awunazi ungayazi uba ndiphi kanti lawo. Wenziwela imimango namagama nemilamo kodwa ngandiqamela bangaphezulu kwatyhefu ndivika uJoletha umzimba ubophene ude umzimba wakhe wonakele funa uxoxa amatyala ngezona. Engathi ubhabhalazini. Yothini? Onelalini kutyiwa amanqina komile umango wonke nangaphesheya nanganeno fo masithude sibheke edolophini nimqhubela amarhewu sitya amarhewu ngemagi foni uba sinanye endlela masedolophini. Ufike elalini oku ntonayo hayi ingathi kuthe cwaka akho kwanto amanqina asinawutya amanqina ndithi kuthiwa masedolophini eyazizilisa. Ugqino kwayimani naye umzimba uxoxa amatyala umntu ubabelele ngemagi yokudla. Ngenxa yantoni? Uthi kwayimani uyikhetha kubi ifuna umntu onosapho nomzimba ongekho buhlungu foni ungabi kudala ukuzale qho wonke umntu uthi hayi mana azikho ezi news. Udiye mani? Sigqibile wena. Yothini boni? Ukwayimani angene kule nto udliwa kwa uthi ayombuka ecawa yena ahambe edliwa lo mfaka nonibo ufuna imagi. Uyazalaphi lo? Ubani? Ubhulu baphambene bathwele izandla enhloko. Ndizawusekaqala mna. Futhi Usiphi uyafunda pha. ijinja le. Idlule embonjeni unetyiwe zinhloko zenyowo umuntu onomdlalo umuntu ongenawo umdlalo bona ndiyaqonda kodwa nonibe kuzawukhala intombi. Uthi wadliwa mntakwethu kuba nokudlileyo mntakwethu. Mina andimbuke ecawa. Foneni bombongwane seyifunela unxana akayifuneli le nto ifuna ugwema noJoletha uzawuba nomgidi sizawulala. Basaphuma kuFacebook ke ngoku. Nini? Mna? Hayi ongxaki le. Ukwayimani uyadolopha ke neqhili kubanika noba umnika inyosi ukunika ivanye. Hayi ke. Bala. Uthi ukwayimani ayityiwa umntu oyenathemba le nto utshona kwelanga nangula mfana noniba uthatha imagazani ndathi wanqumla apha bheka pha uthi ukwayimani masinike abantu amalungelo abo bawuzimangalela singabaphathiswa nabathunywa bezinto. Ngulelo mhla. Kawuyeka. Uthi qhuthelo mhla. Lichika phakathi. Ekuyimani. Kanti bazozethu into zabaphathiswa nje. Yeah. Zabo basimangala yabo. Yeah kuyimani. Ofoni sehlukane singene lala athi ujama ke siwela hayi sithi awulula inyawo siwela ngaphesheya. Uthi uJola funeka wonwabe xa unethuba awuzazi ubuya uphinde wonwabe nini. Thina. Awuyazi jonga lala ufe. Ngiyibona la. Ungonwaba. Iyakwaba bendandona benkhuku ya. Senza ithubo nalo nje. Foni ihlasinyuka sihambe sikhangela inyusi singathi sisalicinga uyakhala uJona. Ikhangela inews kanjaba ngisumahlathi. Zimandi. Imali kayasebenzisa ifoni. Akhala amadoda laba ngaphesheya nawo afuna imagi ngoba kaloku ubeke wayiva umuntu kakanye ngathi umvisa inyama ungazingxaki emva koko. Dini yena yazabonisa. Ngoku begcina bendlini.
Funa kwa manje uphawula. Ujolo uyakhala abantu abafuna imali ukuthi le nto masizityele singaniki ibani ngoba iyasisokolisa. Ufuna nje kodwa akazi nokukhangela akazi nozama. Ukhangela inyosi bonke ufuna nje. Iyasebenzisa. Yasebenzisa nyalo. Shona. Yebo siphi ngoku? Ngizafuna siphakula nanye. Niqhilika izazi nenyosi. Ngizafuna siphakula. Iyabhiza le iqhilika. Lesi ekhawule le ndawo, kuba le ndawo. Can't be marking man. Bebonza imbhidi ezinyosi lomfo ngehlobo lwabhela ubhidwa ngolumdiliya fona awutyile kakuhle ngehlobo asela ngalo hayi kodwa ngokuchukulwa ke nje bevuke kulaleni nje luchukulo bakutheni uJohn ehamba nami uJohn uJohn maniphaze litshele ka yabona ngijo kodwa fona ubheluza nomphanga fundini lamntu wakho nice nibane niyancedisana nje kodwa ubambelele mntakwethu ukubufumana xa uqhutywa ile iqhilika yazi Don wake wathi ke yimini Wondiyadibanisa ba into lengxa kubhelesela ngani umve mbombozele sithi uyambawela umuntu kodwa unengxaki hey uyakhala makhelwane into iziphumo zikhona Sizele. Afani nani? Asubutye nje ubuso. Makhelwane uhlala uthi khona igama Yeah. Ungajiqhilika nje. Koni ngehlo ubhela phambili ngalo ucabaye mayigide embonjeni phela uyabuza baphi enalidem uzawuthi no yakuthuma Phi. Phele. Awuzolunga apha namhlanje wayibamba kusasa. Fona abantu bonke babhidwa zinyosi zabo siyaphinda sibuyela kweziya zikaMajayivani uyaphinda uyosibonisa kule ndawo aqikelele babe zikuwe fona ke sikhangela umzuzu sisakhangela ezo nyosi ngokungathi akaziboni izinyosi lomfo boneni siyakhangela izinyosi zikhona zona inyosi Fonini okondandaza wabhuda wathi nazi dade kwathi kufa kufikini ya ziyeke Majayivani ziyeke Majayivani Fonini fika umngxunyu nomthwene abantu banethemba ka unomthwene bini bazityebe ziyarhona bona boma nazishiya tube kuthiwe kube sizibonile ziyeke ngizongena mbhekelani Ezoyika wayi hayi uba zisaluma kuthiwa zimbini ezintathu akuthiwa noba zingandomphatha zonke andizujika sendizibonile andicingi tu yenyosi endizibona hayi Majayivani nomthwene bajo fo ngonzima nje nzombelela ndiyomba ndiphinde ndigubhe kodwa oJola bahleli phezu komthi bafunza bekhwele emdini zanayo madoda zanayo chama wakho mathile man azikaluma Fonini kusondela umuntu endiboma fona ndichala rhele ngazophinda lihambe nathi into yokuqala uyasabela uba ziyalumana oze ndithi ziyaluma mna ndime phezu komngxunya noba ziyanditya ndiyeza uzozivena sidube namhlanje nta ye yeyento Senzimaka. Jofundini iphorongeza koreza phorongeza hey to mazingelo kwenyani fona sizicenge mazide ziphume kodwa ziphume ethubeni qha ingxaki ngoku zibhidana lamacala ingeke uzawubetha into ngabethavini utya njani kuphakulwa kodwa ukho semngxunyeni Zawuphepha umadoda ingathi zahlala uxabana. ngam Dala uxabana ngokukhwetha uthawuliwe. Ngumlo. sutya lufefe man yabona ngo yena ukhwele emthini kumanda zimumtyi mna isandla sigcwele amalamvile seluhlamba nje yena setyile akazuzifumana enganalo qhilika izawugqitha embonjeni hayi ingxaki ngangesimethulwa phela kwam Majayivani yeah sikuyahlafona hoza la Kame fefe. kabe uJohn Sapa.
Xa sewugqityiwe ngolona xesha lokumfimfitha nokutya ungatyi sesaphakula ukuthi kusetyenziswa uba wena uzowugubile uthi ukhethe ezi ndawo zinto. Intsha zami ndizilayisha lapha indala mna. Ndizicela ibhaki endala. Uthini nawo? Ndizilayisha phaa intsha zam. Yeah. Hayi zingela imiphu. Funa litshone lalanga waqamnyana mani kodwa laphinda liphume kwatuwo kungaba ngaphambili kodwa uBhela ndiyazi bavuna yintoni ingxaki yakhe noJola fona ababonisani ngasolinye tu. Hayi. Uza kunyishwa. Let's go. Bani? Usabo? Lo? Hey. Uzamthini Jola? Uzabo. Yivoneni uba wenzeni uJola hayi ndizayibona kodwa nezami indaba ziqokelelwe ziyinyanda. Hayi andifumane ukuphumla ndixelwa le nto ndikudala kufuna ukuthethwa kum ngayo uba mna ndikhona kodwa ndimniki into. Ndibuza ke mna ke xa ndifike ukhona wena uhleli soze ndifike usithi unenyusi soze ndifike ndisithi nansi into ebuyitya ndimo makanike wena into wena unganiki into. Wena imixube ngewona kodwa nifokolwe. Ufumene ntoni? Hayi shem. Ndiba ngathi makakayothi qhwaga. Uthetha lo mqelo ungaphe? Dinawo. Uyava kananyusi kodwa lo muntu uthi makuziqhilike iza nini qhilike kodwa unanyusi ngoku foni uyabheza. Qhilike ngoku. Nanto Mayise ngoku. Fonini ndawujonga lo mqhele wakhe ngasibe nguye nosela utywala anike mna umqhele ngoba hayi umandi ngawunje. Mandi lo mqelo nawo Bawatha apha. Fonini udala kwenele kodwa ekuthubeni izawufika idubo labafuna ndifulathela ngoba ingxaki zingasendla. Kodwa make ndenyuke mani into ezikho ezimbalwa endingekaqiniseki ngazo endingekazibeki mna. Kula mimango yalagqibeka ukufika oku. Ake sibone icebo lithini kodwa kwinto endizibalayo ezimbalwa man endicinga ngazo kakhulu. Ifoni ndingena nje gqibeka Fonini akho ndawo engatshiyo andiyaba he. Apha sisezawuphupha apha kusentla kwamasiminyana uma sibhubhanga zezinye izinto zezinye zazibulala lo mlilo kodwa ndifike ndiqubule ingxakho yapha ndiyiguqule ilunge. Ngicama nje sekujikilanga nje into ucela nje ubuthongo ufuna ukuthi xa kukhwela ezingubeni inhloko imane ijikeleza Fonini ndibanisene nensolo zepisi hey ayasabela Fonini kungoku nje indevu ziyanyithe ngamafa. Fonini ingxakho yona nje betyiwa ngoku ukhatshwa zinhloko zegusha ithi loo nto ungatyiwa iintloko zegusha qiniseka umzimba wayo awusekho ungatyiwa amanqina nentloko awusekho mabele ihlungulo ndiqonde mandiqale ngelwimi kweli cala. Ungatyiwa inhloko zegusha inyama yazo ayisekho cacile ngoba kuzafuneka zikhona ezikukhawulela umda bazisekhona ke Fonini boma mandiyibale mandenyuke loo nto leyo ugqiba kwam loo mathambo namehlo qha Fonini uyabona uSathane uyawuhle nje kuvuyavuya kodwa ndimdala mani ngoba ndithi ka ndisenyuka ndifika sisanyophe Fonini nenye into entla kwenye akho nto ingekhoyo. Fonini bambekile apho ndibambeke khona kuloo mimango man hey into ezawutwana le Fonini akuphumeleki ke ngoku. Imphumela esidaleni mani imini seyijika Fonini ilanga selisiya kunina kodwa bendiqombe ndithe ndifuna zimbini iigusha ngoba kaloku ngoku imikhenkce ibetha umoya ngoku mandikhawulezele iigusha ezimbini into nayo kunzima uzibamba mani. Ndifuna iigusha embini ngona ngoku kuzafuneka ke ngoku yaba ndizawuzama indlela zizongena ngapha azibambeki ngabo ndifuna zibambeke ngapha. Fonini ndozama uqhuba igusha ungenanje nzimana kancinci kodwa ethubeni ndizoyise mani de zawungena ngoba kulungile uba kaloku ndiyabona uyaba imini yonke le uba ndinawubeka le nto ziyithandayo nangoku ezi ndizifunayo zifika zima phambi kwesango ndaqonda zingenile ngoku into efuneka ukuzinqumla qha Fonini. Yona ke uzafuna ndinqumle ngoku yho ityebe zihakho kodwa ke akunayo le nto ndiyifunayo kanye. Fonini ungaze uyijonge le nto ucimba igusha kodwa xa uzawunqumla uzawufumanisa uba Fonini ilushica xa uyihlinza ayihlinzeki njengegusha uba ungafaki inqindi.
Boni ityebanga manje mele manikha namanqatha la ndiqomba ndiyahlupheka xa iwashiya esikhumbeni. Kodwa zilishice ngangicimba igusha inibethe ngayifaka inqindi le nto ilishice cha into enayo fundi ndinqatha. Kodwa bandihlinza icala ndayihlinza icala ugqityiwe ndiyohlule ndawo. Mfuneka umane uzola xa ndisiya kweyesibini imela yamanikolo uba mayidini funa ndiyilolo kwesibini ndingene kweyesibini. Hayi ngabe namsebenzi into ekhawulezayo leyo into emabalulekileyo mazidibane nomkhenkce. Wena yo uyilusi uyihlinza sazame ngokusasa kaseziqinile uba ndizisike ndizikhawulezisane kwaye ningumuntu ofunayo uba yofika ekhaya elalini uba khwinye sebendizishile phaa khana zinditye kodwa ndihlatywe ngameva ngandikwazi ufika kuzo kuzonyanzeleka sidibane ngomso. Yivoni ngokungazi izonyusa uba nakweli tyeli ndizawubona ndizishiye kukho le nto ilengalengayo yongafuni ukwenza into ndingayenzi ndizifaka ezigusha zombini emkhenkceni bendiqomba iingxaki zam ziyaphela ke ngoku. Kodwa eyona nto engafunekiyo emveni kwengqondo yam laa nto uba kukho into endiyenzileyo andaqabelisa. Yivoneni azivelanga ezanyusi kodwa kuzawugqibelisa wona mani mandiqale ngesibini nto ngoku. Funa uqalisa kwam ezo sibini ndiphinde ndiqonde ndizazifudumeza uba le ingqele ikhoyo phandle lapha ayinzima funi. Kodwa ndikhawuleze ndiqaphele bese sibini ingathi siyayiloza asizufika kule ndawo ndizithuma kuyo. Mandisikhaphe ngenyama engathi izawufudumeza ukwenzele ke ngoku ifike kule ndawo ndiyifunayo. Uvone ndawucela ubuthongo kakuhle ndiboma kodwa ndizawuthi mandithathe nje imizuzwana ngentiqwaka ndagqiba ndiphakame ndibhexeshe ndibheke ngasekhaya. Ndiyakhala ngokuyihlungu uba lishiya ngasemva xa ugoduka andazi uba bekutheni kwathini. Lahlona nguwe namntakwethu yandihamba xa ugoduka awufundi ngokubhakakho oko Bomo yacikoza kodwa ubhele uthi nayo unengxaki apha umbane pha ngezantsi awuvume kodwa apha ngaphezulu ukhona. Andiyazi uba kwenzeka ntoni. Uzofika njani sewushawuphuma? Naw ngumuntu ezeka pha uthi usister hey man laa nto isinto esiyilaa nto ebuyithetha ke because kaloku unqebe nguwe. Yivoneni akandibhideke ngubhele heyi undibhidile mani ngeyona ndlela. Yivone akaligobi ilwimi ezizweni uthi nabantu abazileyo yena bazombona. I've got visuals namhlanje. Ndinabantu okakasixhosa ndinabantu mna abazazapha bafana uba bandihoye okanye ndibahoyile then therefore my name is Bele. Khumsha ubhele funa uma uzawuphuma ilanga watuku wathi masihambe siwele siyogangela umuntu ozawuthi athi sihle sinyuka nalapho akuvakali nomculo ngoba nguyothetha kuse ndiqomba hey kwintwana ethi neenyosa baneenyosa bazibonileyo emthini apho uzawuna ngesizame zona. Hey elihlumelo lam ndilizamayo apha elalini liyandityhafisa bona nje abantu ndiyabazama hayi fundi ngoku abaziboni ezinyosi ngoku. Yevoni intama zizincame siwudubula iyiyo yangathi imincili baliluka kusasa fundi kodwa bengenawudubulo zinandi iyo imikhonto unyoli inkomo ezithethayo fundi ndibomba ayovalana basebenzi kakhulu mabakhutsha benza yonke into abananto ininzi bayenzayo. Jonga apha ebhotileni kuzame nojola lo xa ubhele noyiva le nto ngakubi. Umeni kodwa. Tsana. Nojonga bezayo udala beqokelela uthula baphume tu nto naye yho andimthandi. Bethi. John. Konde ifuna. Ujola landula uba anawulunga abantu ndithi siza kujonga bezayo uzawuva kakuhle inqina ledungu funa kwiinto ezininzi ezingazithandiyo mani bakuyo ngoba ukhaba kabuhlungu kodwa bavu bangxame beyofika kule ntsimbi ngokukodwa sithuthe into abayifunayo ngoba bathi makukhangelwa amadada eyona nto bayifunayo ufuna uyozingela. Hayi nona phupha imiphu namhlanje emathateni phi lawaphi unodubula lawa ni awekho phango usodubula Ubleke namba yami thumele zawo. Oh yeah.
Mfondini sibomba masithuthe mani masiphinde siyozama ezanyusi zemthini. Lo mfono uqabukile ngoma sewufika ezantsi enhlanjeni senyuse le nhlangu sasesiphuma phansi kwezindlu. Ifoni sihambe indawo ende mani uyofika enhlanjeni. Sifika enhlanjeni siphinde senyuse inhlamvu eside sifike kule ndawo ekuzo. Kodwa ingxaki inye ngofoni zinesiphingo apha ngaphezulu kwalamthi. Ngokwazi ukwehla ngaphezulu ubambelele kulamthi uphakule. Awukwazi ukuthi uqhinge ezantsi kufuneka ileri yami. Yoni kudala sehla aside sifike kulo mthi ngo emva kwami umango ufuna uphelele ade sifike unina wasehla inhlamvu siyofika ezantsi sikhanele lo mthi unenyusi andiyazi ukuba sazikhupha njani kodwa sazikhupha sasesizini. Foni sihambe siyofika manje ethubeni kodwa foni akuvelanga manje. Ngoba ngolo mfayeleke khwaza phambili lapha kude ngoba ikhona into emphidayo noma yintoni na wasiyofika manje. Oya awukhangela imihlonto mna. Yo hayizi kunzima kakhulu. Sakhula bemthini ngehlobo lilo kunzima kodwa sawunyamezela. Yebo nje siqwanyile kodwa ndizibona indawo zingena kuyo mabava bathi lo mngxonya lo ulapha edolweni lo muntu uyangena. Ngena endaweni ezinye singaziboni. Linda. Hello? Siyangena? Ngithi yabo sabona ngizomha akuba zinye. sabona Khase ndilapho kudiyanga. Fondini sihambe sizama ubasa kodwa into enzima kunye ukuyofika phezulu. Ayikho lapha kufuphi. Ndiqabule ngaphezulu ndihlatywa ngameva uma ayizolunga le ndisiphingo esindleli phezulu kwaso. Lena yeyona enzima indlela yophakula endake ndayenza. Ayivelanga ululanga. Samo siyenzela khona ke mina Hayi Jola babe ziphansi okanye zisendaweni enhle bezinganye. Kodwa mboma sisindanga licebo lokugqibela ngofuna size neleri apha siyazazi sizibekile sikhombile kule ndawo sizawuhlala kuyo. Hayi foni siphumele ngaphezulu azizosindoka ngizawulungisela. Uzakonya ngithule. Ufoni nje basiqabela ngicinga lanto bendikuyo pha ngaphezulu kwesasibhingo. Ndiyazama ukwehla akwehleki ndihleli phezulu kwesibhingo sinameva. Xa ndisehla liliwe ananda ubambelela. Ayizolunga lento. Ngoba ngoku ndiphezulu kwesasi-1 andinandawo unyathela. Kumqengqelezi qha. Ndiyahlatywa. Ndiyawa. Ndindawo ndibambele ngesiphingo. Sindihlaba izandla neengalo. Awujibulwa ndofika ezantsi ndiphuka imilenze. Yo. Hayi kandifike emnye into kangezinditye nonditye hayi azivela ngezifuna ileri nda yo Awunani masikhabe sithi ngoku ndizaziyeka ndizabuya neleri kodwa into ezawulandela ngoku ndizawunyuka ndiyacima ndisayozingela mani ngoku ethubeni.